Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Firman Obey. Di video kali ini saya akan menunboxing sepatu yang saya sudah beli. Saya sudah beli sepatu ini dan juga ini. Pertama saya akan unboxing sepatu ini. Ini adalah sepatu ntar kalian bisa lihat, oke? Ikuti terus channel gue. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke, kembali lagi karena saya akan unboxing. Pertama saya akan unboxing ini. Guys, sepatunya kalian bisa lihat, ini sepatu yang sudah saya beli. Gimana, bagus juga guys? Iya teh, hargina teh 50 euro dari 50 euro. Sombong amat. Kalau dirupiahkan mah terang lah. Coba sama yang di rumah kalikan 50 euro kali 18.000 atau 16.000, gak tahu sekarang euro berapa. Oke. Ini yang pertama. Dan yang kedua, kita coba saya beli sepatu pants yang ori guys. Ini pants Harry Potter. Dan ini bagian luar, kalian bisa lihat sih. Dan ini saya juga akan unboxing. Kita peso nya, kita peso beli tetangga kita peso itu kali. Ini peso. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Semoga apa yang disemogakan tersemogakan. Ya, dan ini kalian bisa lihat sepatunya. Ini ori guys. Gak tahu ini tipenya tipe apa gitu. Ini sepatunya, sepatu Harry Potter skateboard. Bisa dibeli langsung via website di www.vans.de khusus region Deutschland atau Jerman. Yap. Kamar itu misalnya sebaraha 75 euro nya. Baca 75 euro. Teori Sedang diskon 10 nya jika nama apa. Iya, fans apa teori nya kade. Ori. Nah, ri sami ieu ori. Sip. Oke. Terima kasih telah menonton video saya ini yang tidak bermanfaat, tapi insya Allah bermanfaat. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke, share juga. Doakan abdi dia sing jauh tina virus corona. Ya,
Intinya, amin. Ya. Insyaallah. Sip, oke. Dah. Yo, chitty bang, swing that ass back just like a boomerang. Chitty bang, swing that ass back just like a boomerang. Chitty bang, swing that ass back just like a boomerang. Chitty bang, swing that ass back just like a boomerang. Let's go, bring the bass down, bring the bass up, put your face down, get your ass up. Bring the bass down, bring the bass up, put your face down, get your ass up. Thinking about you. Every single day, 'cause I'm really missing you. And all those things we used to do. Hey girl, what's up, though? What's up, though? What's up?